Mun iko tampek awak latihan kini ko, bah. Lai lambek-lambek, tanang je lah balakang tu. Yo. Eh, ko ma rem, bah? Ndak ado rem, eh. Eh, ya Allah. Wah, lamak kopi ni lah ni. Ah, kopi ni kah? Kopi lampu gantung. Oh. Kopi. Batua ambo ndak ka mancalon. Ndak manjadi wali. Ulun cari se lah karajo nan lain. Pak, maju lah, Lek, Pak. Pak nak maju, Pak. Pak, program kampanye, Pak. Lah lancar. Ma lai kah? Eh, macam ni Mak Ipin ado ah. 99,14,3% warga tu milih Abang. Yalah, jaleh, bos Bandung Suraku ka dipiliah nah. Sabiaknyo kaluarga ni, intinyo piliah sado. Eh, nasib den lai, nasib den lai. Hah? Di ma cara, Pak? Ko sia lo ko, Dok? Sia iko?